Ruben. Najprv na malé zľahka. Tak, hop. Náprah. Tak. Poď. Dobre. Tak idem. Náprah, zo spodu ruka, poď. Nevadí. Náprah. Poď. Dobre. Hop. Dobre. Dobre, Kuby. Výborná. Dobre. Dobre. Ešte dozadu a rukou, hop. Náprah a rukou. Tak, dobre, náprah, ruka. Dobre, náprah, 5. Dobre, Kuby. Zostaň, stáť a ruka. Tak. Stáť, ruka hrá. Dobre, náprah a ruka. Náprah a ruka. Dobre, Kuby, náprah, 5. Dobre, náprah, bokom a rameno. Dobre, náprah, poď. Výborný, zo spodu ruka, hop. Dobre, Kuby, bokom a ruka. Tak, backhand. Ešte makám. Náprah, rukou. Dobre, náprah, poď. Dobre, náprah, poď. Náprah a do nej. Na rameno, náprah, postav. Zastav. Ty musíš stáť na tom backhande, áno? Stáť, nechodí, stoj. Tak, znovu. No ale k tej lopte sa môžeš pohnúť, len počas úderu sa nehyb. Tak, výborne, Kuby. Dobre, nevadí, ďalší. Dobre, Kuby, a stoj ale, nesmí ťa takto hádzať. Hop. Ďalší, náprah, ruky dopredu, 5. Znovu, náprah, ruky dopredu. Znovu, poďme, pokračuj. Tak, poriadne si to, znovu. Dobre, poď. Ďalší, náprah, 5. Poď, to je ono, náprah, poď. Dobre, super, pokračuj. Výborná, hop. Dobrá, hop. Dobre, pokračuj, hop. Teraz to je dobré, posun sa dozadu znovu. Poďme, hop. Náprah a ruky hrajú. Nevadí, ďalší, náprah, ruky. Dobre, Kuby, náprah, poďme. Dobre, Kuby, náprah. Dobrá, do spodu ruky. Ešte, cesiť, zastavať poriadne dopredu s tými rukami. Dobrá, znovu. Dobrá, ústup, znovu. Ústup si, Kuby. A ruky, poď. Dobre, náprah, ruky, poď. Dobre, náprah, poďme dopredu. To je ono, pokračuj, Kuby, na teko. Poďme, a ďalší backhand. A hýbem nohy, poďme nohy. Nohy. Náprah a hráme. A nohy pracujú, poďme. Náprah a idem. A nohy, vráť sa naspäť. Náprah a hráme. A vráť sa, poďme nohy. Hop, náprah. Ten bonus.